عذر أنت في الدنيا إباء لا إله إلا الله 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 يا مولانا لا إله إلا الله الله غافر الذنوب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadrati habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-imam al-Ghazali radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid daraini amin. Faqad rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salatu ila salat kaffaratun wa ramadan ila ramadan kaffaratun illa min salas isyrakum billah wa tarkus sunnah wa naqsus sabaqat. Kila ma tarkus sunnah kila al-khuruj anil jamaah wa naqsus sabaqah ayyubayya rajulan summa yahruju ilaihi bisayfi yuqatiluhu fahadha wa amsaluhu minal alfaz la yuhitu bil adadi kullih wa la yadullu ala haddin jami'in fayabqa la mahalata mubhaman. Fa in qulta asyhadatu la tuqbal illa mimman yajsanibul kabair wal wara anis saghair laisa syaratan fi qabulis syahadah wa hadza min ahkamid dunya. Fa'lam anna la nuhassisu radda syahadah bil kabair fala khilafa fi anna ma yasma'ul malahi wa yalbisud dibaj wa yatakhattam bi khatamiz zahab wa yashrubu fi awaniz zahab wal fiddah la tuqbal syahadatuhu wa lam yazhab ahadun ila anna hazihil umuri minal kabair. Wa qala as-Syafi'i radhiyallahu anhu idza saribal hanabiyu an-nabidha haddatuhu walam arud syahadatahu faqad ja'alahu kabiratan bi ijabil haddi walam yaruddu bihi syahadah fadalla ala anna syahadata nafiyan wa isbatan la tadurru ala saghairi wal kabairi bal kullu zunub taqdahu fil adalah illa ma la yakhlul insanu anhu ghaliban bidaruratin majariyal adat kal ghibati wat tajassusi wa su'iz zanni wal kisbi fi ba'dil aqwal wa sima'il ghibati wa tarkil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar
wa aqlis syubhati wa subbil waladi wal gulami wa darbihima bihukmil qadab zaidan alal maslahat wa ikramis salatini az-zalimah wa musadifatil fujar wa taqasuli an ta'limil ahli wal walad jami'u ma yahtajuna ilaihi min amrid din fahadihi zunubun la yatasawwaru ayyam faqas sahidu an kaliliha au kasiriha illa bi ayyata'zilan nasu wa yatajarrada li umuril akhirah wa yujahida nafsahu muddatan bihaisu yabqa ala sam'ihi ma'al mukhalatati ba'da zalik walau lam yuqbal illa qawlu mislihi li izi wujudihi wa batalatil ahkamu wasyahadatu walaysa lubsul hariri wasimaul malahi wal la'bu bin nardi wa mujalasatu ahli syurbi fi waqti syurbi wal khalawat bil ajnabiyat wa amsalu hadhihi as-saghair min hazal qubail fa ila misli hadza al minhaj yang bagi ayan zura bi qabuli syahadah wa raddaha la ilal kabirah was sagirah summa ahadu hadhihi saghair allati la turaddu syahadah biha law wazaba 'alaiha la athara fi raddis syahadah kaman ittakhazal ghibata wa salaban nasu adatan wa kadzalika mujalasal fujar wa musadafatahum was-saghiratu takabbara bil muwazzabah kama annal mubaha yasiru saghiratan bil muwazzabah kallabi bisatranji wa tarantum bil ghina alat dawam wa ghairih fahadha bayanu hukmis saghair wal kabair. Alhamdulillah, dengan taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala, hari ini, malam ini kita bisa kembali bersama berhadir untuk melaksanakan kewajiban tugas kita, yaitu mengaji, menuntut ilmu agama dan beramal ibadah. Mudah-mudahan Allah terus memberikan bimbingan, taufik dan hidayah kepada kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah karena kita minta doa kepada para habaib, mudah-mudahan kita dikumpulkan di akhirat sebagaimana hari ini dikumpulkan di dunia. Amin ya rabbal alamin. Kita menyambung membaca kitab. Faqad rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah as-salatu ila salah kafarat wa ramadan ila ramadan kafarat ila min salas asyirku billah wa tarku sunnah wa naqsus safaqah. Ini hadis diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Sedikit dahulu kita berkisah Abu Hurairah, karena si Dinne salah satu daripada sahabat utama Nabi. Abu Hurairah. Abu Hurairah ini gelar ngaran sidin aslinya Abdus Samas, Abdus Samsi. Nah, itu sebelum masuk Islam. Artinya orang yang menyembah matahari, penyembah matahari. Lalu ketika bertamu lawan Nabi, diganti oleh Nabi. Ngaran nang Abdus Samas tadi lawan Abdurrahman. Nah, ngaran sidin Abdurrahman, gantian Nabi. Karena sidin ini katuju di kucing, maharagu kucing, maka diberi gelar oleh kakawanan sidin Abu Hurairah.
Nah, artinya abahnya kucing. Ngaran Sidin Abdurrahman. Nah, Sidin ini katuju sayang lawan kucing. Kada mau pisah lawan kucing. Sampai-sampai Nabi itu mengiyau Sidin ne Abu Hir. Abu Hir artinya abahnya kucing. Abu Hurairah. Nang paling salah satu daripada nang paling banyak mariwayatakan hadis, karena Abu Hurairah ini kada bagawi, kada usaha. Sahabat-sahabat nang lain ada nang ke pasar, ada nang berusaha ka lain. Amun Abu Hurairah mairingin Nabi aja, jadi paling banyak mariwayatakan hadis. Kepala ashabu supah Abu Hurairah, abahnya kucing. Nabi pun baingan kucing. Rasulullah tuh panyayang lawan kucing. Jadi dari sekian banyak binatang-binatang nang disayangi oleh Nabi adalah kucing. Bahkan kucing Nabi itu bangaran juga. Jadi setiap benda-benda nang dimiliki Nabi mesti ada ngarannya. Nah, salah satu diantaranya kucing. Ngarannya Muza, ngarannya Muza. Nah, itu ngaran kucing Rasulullah. Dan Rasulullah tuh sayang benar lawan kucing itu. Diberi makan Sidin. Pernah ada riwayat lah Nabi ini hendak mendengar orang azan, mendengar orang bang, lalu hendak tolak ke masjid nih, hendak menyantak baju, hendak menyantak baju. Sekalinya ada moza nih guring di baju, di lengan baju. Sidin kada hendak menggarak, ujar di dalam riwayat itu lengan baju itu ditatak oleh Nabi supaya jangan menggarak kucing ini. Nah, jadi bagus benar bainguan kucing. Ujarlah di dalam keterangan-keterangan yang ada itu, salah satu di antaranya tuh padilah dah. Kan ada kisah di dalam hadis Muslim dah. Salah satu di antaranya itu bisa mendapatkan salah satu jalan untuk mendapatkan keampunan daripada dosa dan jalan membuka surga. Maingo kucing nih. Itu ada riwayat seseorang pelacur. Nah, pelacur tahu pelacur. Bubuhan jebleh. Lalu di dalam perjalanan ada melihat kucing nang sedang kehausan. Lalu dinginomenya oleh pelacur ini, dicibukakan lawan sepatunya, dipacolakan sandal sepatuan kan beluang tumitnya nih. Nah, dicibukakan, dinginomakan, dengan gara-gara itu dosanya diampuni dan dimasukkan ke surga. Jadi ujar ulama salah satu di antara keutamaan dan janji adalah orang nang maha ragu kucing dengan kasih sayang maka mendapat keampunan Allah dan juga akan memasukkan ke surga. Nah, jadi mulai isok, nah berpikir mencari kucing. Cuma lah masalahnya kada boleh bajual balik. Jadi bayi intaan aja, babarian aja, nanti ku hanya berenak na ambil taloikong, nah misalnya, nah, kada boleh nih sekian harganya haram hukumnya. Jadi boleh menjual kucing itu. Nah, jadi nah Habib ada menawarin ambil aja, nyandak. Jadi bagus
Nan ujar ulama pulang selain daripada ada pintu keampunan Allah, ada pintu surga terbuka, di situ kita mendapat satu ibadah nang mungkin kada tarasa, yaitu bersedekah. Memberi makan tulang-tulang, rimah-rimah, apalagi nang sawat menukarakan umpannya 10.000, 5.000, 15.000, tata lo hari menukarakan pulang. Hakun harat pada ampunnya ya Allah lah. Itu ujar ulama sedekah masuk di situ karena memberi makan kucing. Jadi Rasulullah tuh liwar sayangnya lawan kucing. Jadi mun nyakawa kita salah satu di antara lah nang sekian banyak nyaman dituruti, mudah dituruti, kada bemudah dan pasti dapat hikmahnya maingu kucing. Dan juga nang untuk lebih kesempurnaannya kucing nang kita haragu tuh di ngarane. Nah bagus di ngarane. Siapa ngarannya? Makin banyak makin bagus kucing. Kucing tuh binatang mulai zaman Nabi sampai wayah ini. Salah satu binatang nang disayangi oleh Nabi. Sampai-sampai ini bangaran Abu Hurairah. Banyak nang kada tahu ngaran Sidin Abdurrahman tuh ya Allah. Apalagi ngaran nang terdahulu Abdus Samas. Nang tahu kita Abu Hurairah aja, abahnya kucing artinya Abu atau Abah, Hurairah kucing. Jadi bagus saja di rumah minimal ada seekong lah kucing. Kalau perlu seekong orang, seekong kucing. Umanya seekong, abahnya seekong, anaknya 2, seekong seorang. Supaya jangan bakal kalahan. Bagus itu kucing, membawa hikmah. Bahkan ada ilmu kedokteran lah ya, walau alam itu ada membaca di ngarannya di bacaan tuh. Amonnya kucing tuh hakun guring beimbai. Ini ilmu kedokteran. Hakun guring beimbai berbuat di kalambonya, apalagi betatai ya Allah. Itu ujar menyedut penyakit nang ada di awak kita dan menangkal penyakit nang masuk dan menyedut penyakit nang ada di awak kita. Ya paling-paling kada nyaman banunya pindah mengaruh kayak baka banu ya Allah. Itu anyam aja. Itu kesayangan Rasulullah. Jadi kita mesti sayang juga makalahan. Nabi itu aja bilanya betamuan kucing itu dipusut oleh Nabi talo kali dipusut Sidin. Nah sayang benar Sidin lawan kucing. Nah orang itu akan mendapat ampunan Allah, akan dibukakan pintu surga dan dihitung bersedekah, dan ujar ulama lagi akan disayangi oleh orang-orang langit. Orang langit sayang. Itu di dalam masuk hadis Nabi, irhamu man fil ardi yarhamukum man bis sama. Sayangi makhluk nang ada di bumi, salah satu di antaranya kucing. Ketika kita menyayangi makhluk diantaranya kucing, maka orang-orang langit akan menyayangi kita juga. Jadi banyak manfaatnya, banyak padilahnya. Jadi mulai isok berpikir dahulu. Nah minggu kayaknya mesti bagi ceng udah. Jadi isok baca carian dahulu. Atau nang mana ada anaknya banyak. Nah yo tawarakan malam ini. Aku ada beisian anaknya 3, 4. Nah ujarnya Abu Hurairah, Abdurrahman tadi, as-salatu ila salat kafarat. Satu sembahyang kepada sembahyang yang lain. Artinya jika umpama kita model sembahyang zuhur. Nah satu sembahyang yang sudah kita kerjakan sembahyang zuhur. Kaina kita ada pulang ba'asar, berarti 2 sembahyang nah. Jadi sasalaknya itu nah. Jadi sembahyang zuhur kita gawe, sembahyang asar kita gawe. Nah sasalaknya itu seandainya kita ada bagawi dosa halus maka diampuni. Andainya kita ada tagawi dosa nang halus maka akan diampuni oleh Allah Ta'ala dengan berkat kita mengerja kewajiban sembahyang kasembahyang.
Dan terus menerus itu dari asar ke maghrib, dari maghrib ke isya, dari isya ke subuh, dari subuh ke zuhur, dan terus bakuliling. Dan itu daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala tuh hendak menyelamatkan kita. Karena kita ini ya mungkin sulit untuk melepas dosa-dosa nang halus itu, ngalih bener bahindar. Jadi kayak apa caranya? Salah satu di antaranya iya nang tadi dari salat ke salat. Amun maghrib begabung asar bang, begabung asar itu kada dari salat ke salat. Asar begabung maghrib langsung 7. itu tak kumpul, ini berjarak dari zuhur ke asar, dari asar ke maghrib. Nah ada kita nih bahano yang lo asar kada kalau dikumpul di maghrib, lalu 7 rakaat di maghrib. Nah itu lain dari ila salah kepada salah. Nah, artinya kada boleh itunya aja sudah kita tak salah di situ. Wa Ramadan ila Ramadan, dan bulan puasa sampai kepada bulan puasa berikutnya. Ini dalam satahunan, tetapi lah nang dimaksud di sini kita kada muwazabah. Amun kita nang terus menerus menggawi dosa nang halus, itu kada kawa diampuni, malah itu menjadi ganal. Sebagaimana keterangan di sini tadi, al-muwazabah wajasidin. Nya ulun panjangi bacaannya tadi karena habis pasalnya nang akan datang itu pasal bahasa pulang. Nah, orang nang muwazabah, arti muwazabah itu kenapa bahasa kitanya salah satu di antara contoh lah. Salah satu di antaranya contoh dosa halus itu memakai emas. Lalakian binian kada. Nah ini kada beberapa culan agok neh bunel kada beberapa culan, galang kada beberapa culan, cincin kada beberapa culan. Itu ngarannya muwazabah, ngarannya mengekali di dalam dosa nang halus. Itu kada terampuni. Amun kada dipacul makalahan, mung kada ampeh makalahan mengekali itu nah. Jangan kita sangka ini aku aja sambahyang terus saja juga. Kada pernah kada sambahyang. Lalu kita biarakan aja utas kita nih. Utas bano ada utas nang bakas nikah ya Allah asa sayang nih. Kita biarakan aja di situ. Nah lalu ujar kita melihat hadis nang nene dari sembahyang ke sembahyang tuh diampuni dosa halus. Lalu kita sangka kayaknya kada apa-apa aku bautas nih. Itu ngarannya muwazabah, ngarannya mengakali. Nah, kada boleh itu. Kada boleh mengakali, itu jadi dosa besar paampihannya. Atau nang kalihatan kepala tuot. Pusat nih. Kepala tuot. Itu aurat laki-laki nih. Itu dosa halus juga. Nang wayah-wayah nih ya kalau lah wayah-wayah nang napa-napa itu dosa halus, tapi amun basalawar handap badait nang model kayak sunnah udah lawan inya itu ampe dosa halus karena dikekale. Nah jadi itu nang wayah-wayah aja nang dosa halus tadi itu nang dapat terampuni tadi. Amunnya anu kada terampuni. Di sini banyak contoh-contoh dosa halus. Di antaranya lah fala khilafa fi anna may yasma'ul malahi wa yalbisul dibaj wa yatakhattam bi khatamiz zahab wa yashrubu fi awaniz zahab wal fiddah. Nah itu bagian daripada dosa halus. Katuju mendengari musik-musik.
alat malahin tetapi nang melalaikan kepada Allah Ta'ala, nang melalaikan kepada Nabi, nang melalaikan daripada zikir, itu dosa halus. Hukum asal atau dosa halus itu. Wa yatakhatam bizahab, bercincin dengan cincin emas. Sama aja, baaguk sama aja, bagalang sama aja, bautas sama aja. Nang ringkasnya lalakian memakai emas kada boleh itu, kada boleh, berdosa. Walau dosa halus, amunnya taros manaros saja, nah menjadi dosa genal jadinya. Amun dikakale, apalagi diringan-ringan akan makinnya. Dan memakai baju sutra, ya mungkin kada ada di sini sutra ini. Wa yashrubu, dan nginum fi awani zahab wal fiddah, minum dengan memakai cangkir nang terbuat daripada emas dan dari perak. Ya mungkin kada ada jua ini. Ini orang sugih benar, besian cangkir emas, besian cangkir perak. Nah jadi waktu nginum, waktu makan piringnya emas, cangkirnya emas atau cangkirnya perak. Nah itu kasus sugihan. Bil muazzabah kalla'bi bisatranji, catur kaya satranji ini. Nah kata bagus juga, becatur di warung, becatur di gerdu, kakanakan bang ini ya Allah. Itu asal hukumnya mubah becatur toh. Kama anal mubah, sebagaimana hukum mubah, hukum boleh, yasiru sagiratan, jadilah dosa kecil, bil muwazabah kalla'bi bisatranji. Hukum asal becatur toh kada apa-apa, boleh-boleh aja, cuma isok becatur pulang. Enak ke kamarin isok becatur pulang. Amun nang sata tahun sakale atau tatalo bulan sakale ya kurang lebih hiburan boleh-boleh aja ya kalau lah. Ada ini model kayak nang hobi sudah. Model kada kawa kada becatur. Ini maaf aja bang ini nah. Mamandaran kayak bang. Becatur. Itu kok kurang lebih aja becatur tuh lah. Ya mungkin lebih parah lagi ya, saliting aja bedum ya aja. Litingan catur tah. Berime sama aja kok kurang lebih aja itu ya Allah. Model gawiannya tah. Berdaramian laap ngarannya berdaramian, tapi taros menaros tuh jadi dosa halus jadinya. Men waya-waya kada apa-apa, waya-waya kada apa-apa, hiburan ya Allah kada apa-apa, hiburan waya-waya. Nang dijadiakan amalan, dijadiakan wirid tamnya betah, mulai kayak wiritan. Nah to nang asalnya boleh aja paampiannya jadi dosa halus. Amun dosa halus dikekali jadi dosa genal. Nah lalu di sini ujarnya Abu Hurairah tadi, sembahyang kakak sembahyang puasa Ramadan ka puasa Ramadan itu adalah menghapus dosa nang halus.
Nah, kemudian sambungannya illa min salas, kecuali ada 3 macam. Neng kadakawa ditabus lawan kadakawa digepit lawan sambahyang, kadakawa digepit lawan puasa ka puasa. 3 macam: israk billah wa tarkus sunnah wa naqsus safaqah. Nah, lalu di sini ada nang batakon kila ma tarkus sunnah, kila al khuruj anil jamaah, wa naqsus safaqah ayyubayyi'a rajulan summa yakhruju alaih bisayfi yuqatiluhu. Nang pertama sirik, itu kadakawa dosa sirik itu ditabus lawan digepit lawan sambahyang. Kadakawa kada hilang dosa sirik itu digepit lawan puasa ke puasa. Jadi itu mesti batubat makalahan menyesali kada hendak lagi dan seterusnya. Kemudian yang kedua tarkus sunnah. Nah, di sini makna tarkus sunnah al khuruj anil jamaah. Nah, maksud khuruj anil jamaah ini keluar daripada jamaah, maksudnya itu keluar daripada jamaah ahlu sunnah wal jamaah, keluar daripada ahlu sunnah wal jamaah. Bahkan ada yang memadahkan di dalam apa tafsirnya itu, keterangannya itu keluar daripada kaum muslimin. Tarkus sunnah itu dosa ganal juga keluar daripada muslimin. Naqsus safaqah itu artinya 2 orang berbaiat jual beli, ada 2 orang yubayyi'a rajulan, 2 orang hendak berjual beli, lalu kada jadi sumaya khruju alaih, kemudian keluar atasnya kada jadi. Asalnya hendak berjual bertukar sudah, lalu kada jadi, kemudian yuqatiluhu bahwa. Nah, itu sebagai contoh benar aja. Sebenarnya ini hadis membicarakan masalah nang tadahulu, makanya di sini keterangannya fahadza wa amsaluhu minal alfas la yuhitu bil adad kulih. Artinya itu nang mubham, makanya di sini fayabqa la mahalata mubhaman. Kada ada keterangan dosa besar, dosa halus kah? Kan kada ada keterangan. Nah, kecuali diterangkan oleh hadis nang ini. Jadi sirik keluar daripada muslim dan bahwal. Marga kada jadi akad jual beli atau istilah bahwal nang lain. Cuman nang jelas dahulu nang ulun baca sampai ke bawah tadi membicarakan masalah dosa halus, dosa genal. Kayak ini alasannya. Ini. Cuman nang jelas kaduduanya itu dosa. Dan usahakan jangan kita menggawi dosa nang genal, jangan kita menggawi dosa nang halus. Apabila tagawi lakasi batubat, karena kan bab kita ini masalah tubat. Memang kita kada kau menghindari. Nang pertama dahulu kita berniat, aku kada hendak lagi. Seandainya terjadi itu memang sudah qadarullah, ya Allah. Awalah kita menghindari seandainya memang sudah terjadi, kada kawa itu sudah qadarullah. Makanya disuruh kita berniat jangan menghendaki lagi. Seandainya terjadi kita kada kau berhindar. Mun secara hakikat dari Allah itu. Mun secara hakikatnya tuh kita menggawi itu dari Allah. Mun bepandir secara hakikat. Tapi mun secara adab kita kada boleh, pada akan dari Allah kada boleh. Itu menapsik daripada diri engkau sendiri. Jadilah kasih batubat. Walau batubat itu ujar Nabi sampai, ujar para ulama sampai 70 kali sehari. Metagawi dosa, menyesal pulang, kaina tagalencir pulang. Nah, kayak itu. Kenapa? Nah, karena di sini ujar Sidin la ya pahazihi zunub, ini dosa-dosa la yatasawwaru kadada terupa-rupa ayyam faqas syahid
bahwasanya berlepas orang yang jadi persaksian an kaliliha au kasiriha, daripada sedikitnya atau banyaknya, illa bi ayat tazilan nas, kecuali berjauh daripada manusia, wa yatajarrad li umuril akhirah, dan semata-mata pekerjaan akhirat, wa yujahidan nafsah muddah, dan bermujahadah dirinya berwaktu-waktu. Artinya apa nah? Maksudnya ay la yatasawwar ayyam faka, kita tuh kada kau berhindar, kada terupa-rupa kau menghindari, kan bentuk dosanya saling banyak kan. Sakali kita turun ke pasar Arba aja macam-macam nang dicangangi, kawala kita nih menghindari nih kawarong banyak macam bunyi nang didengari, apalagi ke pasar. Ujar orang bahari turun dewaton gin sudah kanam ya Allah. Makanya ujar Imam Al-Ghazali la yatasawwar, sulit kada terupa-rupa ayam faka untuk berlepas itu nah. Ini kisah orang jadi saksi kan. Ada pertanyaan di sini tadi, kila ya fa in qulta asyahadah la tuqbal, penyaksian itu kada diterima illa mimma yajtabil kamair wal wara anisagair. Kan ada pertanyaan, orang menjadi saksi itu mengkada amunnya kada menjauhi dosa besar makalahan, wara daripada dosa-dosa kecil makalahan. Bujur aja itu secara khusus kayak itu, tapi kawalah adalah orangnya nang kayak itu, kada kawa mencari nang bersih kayak itu, kecuali ujar siden illa melainkan ayat takzilan nas bauzlah pindah ke gunung makalahan. Selama kita di benua, di simpang 10 nih aja sudah bilang kada kecatatan. Selama kita di benua ya apalagi di pasar. Jadi sulit benar menghindari, ngalih menghindari itu, karena ini balanya umum sudah. Bala macam-macam nih, dosa-dosa nih ya Allah. Tadengar gibah, talihat ini, tadengar itu, macam-macam. Bila nyenang dilihat tuh belajuran pikiran berubah ya Allah. Itu kada kawa kita menghindari itu. Amunnya itu dipakai ujar siden, maka napa nah tadi amunnya kita memakai ya memang bujur mengenang aturannya tuh kada beisian dosa halus, aturannya tuh kada beisian dosa besar, menhendak jadi saksi tuh ya Allah orang nang besar. Nah amunnya kaya itu ujar Imam Ghazali wa batalatil ahkam wasyahadah, batal segala hukum dan penyaksian. Kada ada nang kau jadi saksinya, kada ada nang kau jadi saksinya, karena sulit mencari itu. Jadi ya paribasanya ujar kita tuh kada kawa kita menghindari, minimal kita berhati-hatilah. Ada kawan yang sebagaimana ujar Nabi bahari lah, kayaknya ujar Nabi ulun kada hafal bang hadisnya, cuma ingat artinya nah. Kayaknya suatu masa, ya mungkin masanya ini sudah sampai, orang-orang itu kada kawa berhindar daripada debu-debu riba. Orang tuh memang kada memakan riba, kada menggawi riba, cuma kada kawa menghindari daripada debu-debu riba. Itu sulit. Jamaah apalagi kita sudah masa wayah ini nah. Kita nih kada kawa, kada menabung ya Allah. Artinya kada berurusan lawan riba, minimal kita kan ada debunya. Minimal karena debu riba. Sama nang kayak ini kita kada kawa nak bersih itu. Makanya kita perlu istighfar terus ya Allah. Kita ini kan benar melewat bank, gaji melalui bank, transfer ke sini itu urusan riba aja melalui jalan riba nih bank ya Allah. Kemana aja ke bank, mana bong kemana ke bank, mentransfer kemana ke bank, bayar listrik kemana ke bank, biar nikah kemana ke bank, mendaftar haji kemana ke bank. Kawal lah kita, kada kawa. Padahal ini pusatnya riba nengaran bank nih. Tapi kita kada kau menghindari, walau kita kada menabung, walau kita kada bagawi di situ, walau kita kada mau urusi itu, tapi kita kada kau menghindari hendak berurusan mesti melewat bank. Iyalah debu, jadi ujar ulama debunya tuh insya Allah hilangan aja. Jadi minyak kita mengambil duit di bank, dikiki kan nang harga hijau, mangibas debunya nih ya Allah.
Ambil 1 juta misalnya, ya 20.000 lah di jalan mangibas dabone. Apalagi sampai nang hijau, sampai nang habang dikibasakan 1 mat, hilang dabunya. Amun 1 juta diambil, masuk kantong 1 juta tuh dabunya tak masuk dalam kantong. Tatuyok jadinya sama lawan ini amun nyeneng kaitu jar Imam Ghazali napa tadi wabatalatil ahkam wasyahadah. Artinya batal hukum dan penyaksian. Allati la turadu syahadah biha law wazaba alaiha, amanah tadi mana bacaannya wabalatil ahkam wasyahadah. Kalau ini kacamata mulai lain sudah nah. Nggak ada bagian di kacamata malahan nang murah aja menang larang temat pacah tak duduk lah bahano gugur lah. Jadi ada nang murah nang 30.000 tuh hendak tak duduk kah ada bapak menukar sekali 2 bahano. Naninya nah walau lam yuqbal, seandainya kada diterima penyaksian syahadah tadi illa qaul mislihi, melainkan kaul nang seumpama itu liiddi wujudihi, karena lemah memperdapatinya, batalatil ahkam wasyahadah, maka batallah segala hukum-hukum dan penyaksian. Kada kawa jadi saksi kecuali memang ujar Imam Ghazali bi ayya ta'zilan nas, kecuali uzlah makalahan kamana uzlah ka tengah laut nang jangan ada orang begeuna di situ kada tagawe dosa halus lagi nang minimal kada tecangangi orang misalnya, dan di situ kan bisa tagawe dosa juga walau saorangan. Kamana uzlah ka tengah hutan ka gunung situ wa yatajarrad, dan semata-mata li umuril akhirah, bersendirian untuk perkara akhirat. Kada mau urusi dunia, apalagi kita ini keluar tarusnya siang keluar urusan-urusannya lah kada kawa nah layam fakta deh. Jadi mun nyawa makai itu kada kawa orang jadi saksi. Jadi kada apa-apa lah ya sambil dipilih ya dahulu ya kalau lah nah ada ini tak bagus sedikit nah ini ya munnya kada ada lagi nih pindah sama aja pakai kada jadi masalah. Nah itu jangan nang bekaras bener ini mengkelan kada nang dosa genal kada ada mengkelan dosa ngalih bener mencari iya kalau lah patahun naibnya genang kayak itu aja juga kurang lebih sama aja ya kalau lah naibnya pengantinnya walinya kurang lebih aja. Apalagi zaman wah ini tadi jadi nafaam banyak ya apa bahasa kita nyentuh bahan wah kita apik-apiknya karena kita ngalih bener sulit sudah mahim dari zaman-zaman nang kayak ini paling ngalihan sudah nang ada nang anu bagus saja sudah bilanya pindah kaliatannya pindah bagus iam sudah pindah bawa kopiah pindah iam sudah pindah kantong 3 makinnya iya sudah kada sarana dicek-cek lagi Anita sulit makin setahun makin anu ya kalau lah makin banyak macam-macamnya. Nah itu habis sudah bab nang terdahulu kayaknya akan datang babu kaifiyat tauzi'id darajat wad darakat fil akhirah alal hasanat wa sayiat fid dunya. Jadi banyak nang ulun baca tadi cuma itu ya kurang lebih itulah anunya. Sebelum menyair bubar ada pengumuman. Yang pertama pengumuman Habib ada membawa gambar foto. Nah hadiahnya 10.000. Menyapian ada anak mengambil. Nah ada foto siapa ini Habib? Habib Ali Zainal Abidin Al-Jupri. Nah bagus diandak di Tawing. Mudah-mudahan roh sidin datang. Amin ya rabbal alamin. Pengumuman yang kedua ini ada kekawanan relawan, mungkin kesepakatan nyebaretaan, dan alhamdulillah tagawi baulah almanaknya kalender ulun jingok ada gambar ulun di situ deh. Kami jual lagi 10.000.
Jadi mun hendak pian mengambil ada almanak 10.000 harganya. Almanak nang tahun akan datang nih. 2004 dah nih. 2014 ya. Nah akan datang pemilihan nih. 2024 nih. Nah ada almanak 10.000. Hujungannya nah agan relawan. Agan macam-macam aminya relawan nih. Ya Allah. Agan kakapoh beuna. Agan manukar iwak kareng. Nukar gas, menjaga di kapal sabenna Sabtu, menjaga kubah, urusi jalan, supaya orang nyaman ziarah. Jadi itu bemakanannya teng hari, donaturnya kadeda. Jadi bulan almanak, sementara aman dulu lamunnya payo ada 2-3 minggu ya Allah, kawa menukar gas dahulunya. Jadi ini ada gambar Habib. Nah 10.000 almanak 10.000. Nah jadi almanak boleh aja berhutang. Kok jak ada bawa duit melamine. Mun Habib boleh hutang ya. Mun Habib kada boleh berhutang. Jadi almanak boleh berhutang minggu kana bayar. Mun Habib cash karena sidin hendak kemana kapulang ana dakwah ya Allah. Nah sebelumnya Habib berdoa, sebelumnya kita syair dahulu.